Печораын вочасӧн бырӧдӧны карса коммунальнӧй тэчаслысь уна вося мытшӧдъяс. Сёрниыс карса ӧтувъя оланінъяс йылысь. Сідз, ӧтикӧс на пиысь босьтчисны нин туявны. Медым сэсся видзӧдлыны, позяс-ӧ сійӧс дзоньтавны либӧ кокньыджык ставсӧ кисьтны, а йӧзсӧ вуджӧдны. Мытшӧдыс стрӧйбалӧн тырмымӧн. Бӧръяысьсӧ сэтчӧ весиг волісны федеральнӧй журналистъяс. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Йӧз ыззисны: ичӧтик Печораын керка кынмӧ, стенъяс да посъяс вылын лым. Кодкӧ тупкис пӧсь васӧ, лоис авария, подъездын руалысь стенъяс гӧртісны. Та йылысь паськӧдісны федеральнӧй юӧртан торъяс. Вочавидзны ковмис мэрлы. Не стыдно? Нет. Вообще ни разу? А должно быть? Думаю, да, у вас всё здесь так хорошо, светло, чисто, тепло. Давайте посмотрим документы, определимся, как это происходило. Посмотрим платежеспособность жильцов. Посмотрим, кто из них последний раз разгерметизировал систему отопления. Муниципальнӧй патераяс керкаын 38%. Вӧвлӧм общежитиеын, коді сӧмын оз ов. Ӧтияс пӧрадок вӧсна, мукӧдлы веськодь. Перила металлические были, сняли, местные алкаши сдали на металл. Чайтӧны, йӧзыс нарошнӧ вӧчисны керкасӧ овны шогмытӧмӧн. Мыйӧн водзджык киссяс, сымын водзджык лыддясны аварийнӧйӧн. А йӧзлы сеталасны выль патераяс либӧ сьӧм. Парит, я даже знаю, по какой причине. Здесь стенка разрушилась. Это жильцы провели себе воду, к гнилой трубе подсоединились. Ну, естественно, гнилая течёт, и вот разрушается потихонечку. Ну, батареи сняли, потому что дети опять срывали. Сидели, прыгали ногами и срывали, и решили, как бы управляющие решили снять, чтобы не было вот этих порывов. И вот этот мусор, получается, это жильцы местные. Это вот тут, может, с третьего, может, с четвёртого, может, с пятого этажа спускали. Вот кинули, может, как говорится, кто-нибудь вынесет. А не вынесет, будет лежать. Слесарьяс волӧны татчӧ быд лун. Вежӧны трубаяс, лӧсьӧдӧны проводка, нетшыштӧм ӧдзӧсъяс бӧр пуктӧны. Управляйтан компанияяс абу, эм ВМ-Кристалл организация. Мэриякӧд сёрнитчӧмӧн вӧчӧ ӧткымын удж. Лым весалӧ, йи нёньяс уськӧдӧ, неыджыд аварияяс бырӧдӧ. Уджалӧ аслыс ыбыткаӧн. Все вот эти неплатежи нашей организации, да, наши. Оз мынтысьны, и уджйӧз чукӧрмӧ, и керка бӧрся тӧждысьны он вермы. Ичӧтик уджъяс, дерт, вӧчам, но бур ногӧн оз нин позь, колӧ капремонт либӧ лыддьыны аварийнӧйӧн. Мытшӧдсӧ позьӧ разьны, чукӧртлыны олысьясӧс, бӧрйыны управляйтан овмӧс, но йӧзлы збыль вылас веськодь. Да и некутшӧм управляйтан овмӧс оз босьтчы. Администрацией муниципального района неоднократно проводились. Администрацияыс нин ӧтчыд нуӧдлі конкурс, но нинӧм эз артмы. Ни ӧти управляйтан котыр эз шыӧдчы. Керкаыс пӧ вывті шогмытӧм, ковмас зэв уна сьӧм. Кожва посёлок, Мир улича, ӧтикӧд керка. Лыддьӧны медбурӧн, йӧзлӧн кывкутӧм да зільӧм понда. Асьныс бӧрйисны управляйтан овмӧс, регыд вӧчасны капремонт. На данном доме первый и второй корпус в 20-м году был. Керкалысь 20-ӧд воын вежисны вевт, колян во вежисны шонтан сетьяс, ва трубаяс, дзоньталісны подув, таво выльмӧдасны водзӧ. Пытшкас дзик сӧстӧм, йӧзыс тӧдӧны ӧта-мӧдсӧ, ӧтлаын дӧзьӧритӧны пӧрадок бӧрся. Коммунальнӧйяс мынтӧны ставныс, управляйтан овмӧс дась локны быд здукӧ. Батареи поменяли, стояки поменяли. Батареяяс вежисны, канализация, дзик ставсӧ, чайта, лоас нӧшта бурджык. Печорскӧй проспект вылын коньӧр керкаын вӧчны капремонт кадысь водз позьӧ эськӧ, но бара жӧ колӧ йӧзлӧн помшуӧм, а найӧс и чукӧртлыны он куж. С августа 2022 года мы... Колян во августсянь правительствокӧд да юралыськӧд ӧтвыв дасьтам дзоньталан уджъяслысь смета. Ӧні колӧ видлавны керка подувсӧ, мыйта сьӧм ковмас. Экспертиза лыддяс кӧ вӧвлӧм общежитие аварийнӧйӧн, йӧзсӧ овмӧдасны мӧдлаӧ. Но некод оз сет гарантия, мый и выль керкасӧ татшӧм кӧзяинъяс вӧчасны шогмытӧмӧн гоз-мӧд во мысти. Печораын татшӧмыс тырмӧ. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Печора.